Kua rere he whakatūpato i te ratonga tirorangi e kī ana ko ngā rohe o te rāwhiti o te ika e tika ana kia mataara ki te ngau a Huripari Haio. Ahakoa kua whakahekea e rātou tōna mana, arā kua whakahekea te mana o te huripari nei e te ratonga tirorangi. Nā konā anō hoki te noho tūtakarerewā a ētahi o ngā hapori o te Tai Rāwhiti i tēnei wā nei, kia tahuri ake tātou ki a Maika Ackroyd me ngā whakamārama. Inā te mahi a te marangai me te waipuke ki te Tai Rāwhiti. Ten o'clock tonight is what we're all concerned about, that's high tide on the coast. So our rivers might be full but there's a big huge swell coming in from the sea as well. Rere ana te whakamataara ki nga iwi i nga kokoru o te Tai Rāwhiti. Arā, ko Huripari Hale e mahi nei i tāna mahi. Heoi, e ai ki ētahi, ehara rātou i te tauhou ki te kino o ngā karawhiunga e kitea ana i tēnei rā. Kei te tino rongo i ngā āhuatanga o Tāwhirimātea i tēnei rā, i roto i tēnei huripari, tēnei cyclone, kei te rewa, kei te waipuke haere ngā awa, me taku mōhio anō hoki ka kaha ake wēnei āhuatanga a te pō nei. Ā, ki Ūawa, kei te whakarite tonu ngā kainoho. E kī nei rātou, kei taua taumata anō tēnei huripari ki a Huripari Bowler i āwhā mai i te tau 88. Me noho tonu, kaua e haere ki te rori mō te kore noiho, ā, me noho tonu te kāinga haumarumaru ai. Koinā te tino kōrero tēnei wā. Me te aha, kua tīmata noa atu ngā ratonga ohorere te hāpai ake i ngā iwi o te wā kāinga, kia puta i te huripari nei, ka ora. Kua whakaritea e rātou he wāhi haumaru, kua tūwhera ngā marae, ngā kura, ā, me wērā momo wāhi, ā, hei tauawhi, hei tiaki, hei whakahaumaru anō i a tātou. Ā, ki te ākau o Tokumaru ko taua whakaohotia anō mā te katoa. If anyone is concerned, pē contact 111 and get help to you sooner rather than later. Don't go to Facebook whanau. Maika Ackroyd, Te Karere. Whai nō reira te iwi kia whakawhiti atu tātou ki Ūawa ināianei ki te kōrero ki a Tākuta Wayne Ngata, te mea o Ūawa. E mihi atu ana ki a koe e te tuakana e Wayne, tēnā koe. Tēnā koe e Scotty, tēnā koutou. E hoa, kei te pēhea te huarere ki konā i tēnei wā nei? Kei te ngāueue rānei tō whare i te hau, i te marangai rānei? Ā, kāre nō kia tino karawhiu mai, engari kei te marangai, kei te pupuri te hau, hei te pō nei, hei whaiwhai i ngā kōrero kua rangona nei e, i Tūranga rā, ā, hei te pō nei pea, ā, kua, kua pari te tai, kua, kua tino rere ngā ua, ā, hei reira anō, ā, pupuri mai te hau, ā, ka rongo anō i te kaha, i te mana o te wai, o te hau, o te rangi, ērā āhuatanga. Hoi anō, ā, kei te noho te kāinga. Mm. Mm, kua aha te iwi, ka aha rānei te iwi hei āwhina i ngā whānau? Tērā pea ka raru i te kino o te huarere a te pō nei. He aha te mahi a te iwi o roto o Ūawa? Um, ko wai a mātou o Te Tai Rāwhiti whānui nei ki tēnei tūāhuatanga? Ehara i te mea nō Bowler rā anō, engari i mua noa atu i tērā, ā, tatū iho ki tēnei wā. Ā, ehara i te mea he pai, engari kua waia mātou ki tēnei āhuatanga, ā, hoi anō, e, kei te āwhina tētahi tētahi, atu anō i te, i ngā mahi a te rākau whakamarumaru, ā, kei te āwhina, ā, tēnā, tēnā whānau i tēnā whānau, mehemea e hiahia āwhina ana. Hoi anō, ā, te kōrero i rongo nei au i a, i taku tuakana i a Victor, ā, me noho te tangata ki te kāinga. E ai hoki ki ngā kōrero e te tuakana, ka tae nui te tai a te 10 karaka a te pō nei. He aha ngā mahi whakariterite a koutou a te iwi, a koutou o Ūawa mō tērā? Ka mutu he āhuatanga hou tēnei kia pēnei te nui o te tai ka paki mai ki ō koutou ākau a te pō nei? Ā, ka, ehara i te mea hou, ā, engari ka māharahara ki ngā kāinga tino tata nei ki te, ki te ākau, ngā mea i Tokomaru, i Anaura, Whangarā hoki. Ā, hāunga anō Uawa, ā, hoi anō, ko ngā kāinga o tēnā, o tēnā, i tai, ko ngā kāinga hoki o ngā pāmu, ā, i uta. Kei te tino karawhiua rātou e te marangai, kei te kite au i te awe rere ana i raro i taku kāinga, ā, ko ngā ngahorotanga o tuawhenua, ā, kei te puta ki tai. Nā, hei āpōpō pea, ā, ka pae mai ki uta. Ā, rākau mai, kararehe mai, taiapa mai, aha mai, ēnā āhuatanga katoa, ā, ka kī ai, ā, kua kī katoa te, kua kapi katoa te tone i Te Tai Rāwhiti, ā, i ngā rāpihi o, o tuawhenua rā. Koira hoki tētahi māharahara o koutou e, e Wayne, kia mutu te āwhā, kia mao te rangi, kia tīhore anō te rangi, ka mate koutou ki te takahi haere i te takiwā, ki te whakapai anō i te takiwā whai muri iho i te aneatanga o te āwhā nei? Ā, tēnā pea, tēnā pea. I pērā anō i te marama o Haratua tērā tau, ā, ā, tēnei tau, tēnei, ā, hei āpōpō pea, Ā, hoi anō, ā, tāku i kī ai, ā, ā, kua, kua waia, ā, kua rite, kua mārama, ā, ā, kia au inā ki te ata, ā, tērā tātou i kite atu ai. Mihi atu ana ki a koe Wayne me te te korero rā ia o te whatumanawa ki a koutou o tō koutou takiwa o Uawa. Kia haumaru koutou, ā, te tūmanako anō rā Kia manaakihia koutou e o tātou mātua tūpuna kia puta o koutou ihu i ngā whiu a te āwhā nei. E mihi atu ana ki a koe e Wayne, pai te rongo atu i tō reo me te kite atu i tō kanohi ranginamu e hoa, tō kanohi rā ataahua. E mihi atu ana, tēnā koe. Tēnā koutou. Kia ora Wayne.